Bushe teti kalemo kusendwa ne fya calo? Bushe teti kalemo mona lekunte chibi alekunkunsha lyonse umfwa alepapata? Bushe teti kalemo kwabulo kwe Twabaposha abo bakwa Lesa na kabili kuno mulabasa wa Re Studio. Twabwela mu nshita ya chungulo icha pa Sabata, nga pe lyonse tulaba ku studio kuno live kule studios. Kanshi tulefwaya ukubatotela abomfi bakwa Lesa pafyo bakwata umuteekatima nokuposa kwa mano kumfwa kwilando lya kwa Kabumba pa nshita ino. Uyo wine mucinshi mulecita e mucinshi Lesa acindika abamucindika. Tulemitotela na pali support eyo mulepeela pa kuposa fya kashita ukumfwa fye ku studio ino. Lipalo elikalamba pantu tuli ninshi tulefikilisha amalembo eyo Lesa alanda ati beni abakubomfya inshita. Cincileni pa nshita iyene ne nshita ishiyene, pantu ino nshita tulipo ni nshita sha bupingushi kabili ni nshita sha bubifi. Kanshi eshuko elikalamba na kucilisha ukuposa inshita pa mulimo wa kwa Lesa epalo elikalamba. Twiposa fye inshita abomfi ba kwa Lesa pa mulimo wa kwa Lesa, elyo pa last pampela Lesa akesetuka no kutila ati nshamwishibe elyo mwaletamba no kumfwa kule studios, nshamwishibe elyo mwaleshimikila, nshamwishibe elyo mwalelanda pa cebo candi. Mwe na ine sentupepeshe Lesa atwafwe. Twabwela no mulumbe otwaimya bwino bwino uwa icilwilo ecikalamba na kalimo ichanso eci Satana abomfya icabipisha inshita ne nshita. Kanshi tuli mule studio no mubomfi wa kwa Lesa ucita operate nga producer uli ni evangelist Christopher Kansonge. Kanshi napa ababomfi ba kwa Lesa tuletotela kuli uyu mulabasa ne studio. Indalama esho mukwete abomfi ba kwa Lesa tungilileni iyi studio. Ni pali ici cine fye ico mukwatile icuma ico pakweba ukutila ati iyi studio tendeke ukwenda ukuya ukufika na konse ukwelando lilingile ukufika. Tulemilomba fye abomfi ba kwa Lesa ukulatwafwako mu mapepo. Amatunko ne fite fitushingulwike le imbila ilebilwa yakalamba ukwabula amapepo yenu. Kwena cakutali fye ukushimikila ililando, kanshi tulemilombako ukulatwafwako ukulatubikako mu mapepo nelyo mu mafungo mulefunga mwatubikako na pa 01. Tulemilomba ukweba kutila ati elyo mwabuka mwilatulaba ukutubika mukati ka mapepo yenu. Twatotela abomfi ba kwa Lesa. Kanshi na pali ino nshita epo tatulacita icili conse, tulekabila twipusha abena myulu batwafwe ukutupela amaka akulanda ici cebo no kucumfwikisha ifyo caba muli Kristu, pantu tekuti tulye tusambe tulye ifyakulya ukwabula ukusamba ku minwe. Kanshi natulinga ukusamba ku minwe ilyo tuleitayanisha ukulya icakulya ca ku mupashi ngo mwata wa ku mubili. Elyo tulelya icakulya ngo bwali kulaba ukusamba ku maboko. Kanshi napa pene twalatendeka no kusamba ku maboko kwa ku mupashi lili lipepo mukati ka Le Studios. Ifyo fine mu mucinshi wenu namwikala tulemulalika, ifyo fine namwikala imfo kuno tulefukama mu studio no kukwata ukulomba Kabumba atwafwe. Tulepepa abomfi ba kwa Lesa. We Lesa wesu Kabumba, we walipo, we ulipo, we ukabapo muyayaya, inshita twafikapo naikula. Ni nshita iyo Satana alebomba pamo na ma agencies bakwe kwesha ukufubalisha uyu mulimo, kuleta amatunko na mesho ifyakupumfyanya. Namba we Lesa, nangu cibe fi epo yowe mwine welando tawatala aubwekelapo panuma. Ale we mfumu, tuchaje na battery yobe ya maka ya spare na power bank yobe ya mupashi wa mushilo. Ale we mfumu, chaje na bakomfwa pamo pene fino mulabaso, tuchaje no mupashi wa mushilo no kutupela amaka ya bumupashi kukumfwa ku cebo cobe, okucicita no kwikala ifyaba icebo cenu, okulanda no kulya ifyaba icebo cobe muli Kristu. Yikata okubomba kwa fibanda. Tendekeni na ifwe no kupwisha na ifwe no kusuminisha ubufwayo bwenu ukucitwa pano nse nga ku mulu. Lekeni mubombe, ine mumfumyepo apa. Amen. Amen. Twatotela abomfi ba kwa Lesa. Kanshi na pali ino nshita tulefwaya fye twiseko fye mu pati mu type imbi. Apa umutwe ni ulya wine, nomba ulya twaleubomfesha ni ku mubili. Nomba apa twaingila mu busesemo, bulya bwali ni humanity fye, ifyo caba, ifyo Satana alebomfya abantu especially bamayo ifwe abashaimakana bwino ukuba nga weapon ya kuwishako ishamfumu na bakateka na bakankala ba cino calo, ukubikapo fye na bantu fye yaweyawe, bashimapepo mu filonganino, mu ncende fye umwapusanapusana, ma sectors yonse. Kanshi apa nomba tulelolekesha pali weapon iyabipisha iyo Satana abomfya ku menso ya ku mupashi mu busesemo. Twaleshinguluka pa mulandu no mwanakashi cilende icacilemfwa, mwanakashi cilende. Twalimona efyo Tata wa ku Mulu atusendele bwino bwino muli aya ma parts yatatu. Kanshi napa tulefwaya tulolekeshe bushe nga balanda mukati ka cipingo umwanakashi ninshi bapilibula shani kabili ninshi balanda shani. Epo twalaesha ukushinguluka mukati ka cipingo. Tulebelenga ababomfi ba kwa Kabumba Isaiah chapter 54 ne vesi lya 4 ukwisafika mu vesi 7, tumfwe ifyo Kabumba Lesa alelanda. 54 verse 4: Witiina, pantu tawakekatwe nsoni, wiseebana, pantu tawakafwilame, pantu insoni sha ku bukashana bobe ukashilaba, no kuseebana kwa bumukamfwilwa bobe tawakakwibukishe kabili. Pantu Kalenga obe e mulume obe, Yehova wa milalo e shina lyakwe, kabili Uwa Mushilo wa kwa Israele e Mulubushi obe, Lesa wa pano isonde ponse e fyo etwa. Pantu Yehova akwita ngo mukashi uwalekeleshiwa kabili uwalunguluko mutima. Lelo umukashi wa ku bulumendo bushe engapatwa? E fyo asosa Lesa obe. Apa Tata wa ku muulu e po twaingila nomba muli episode iya kumona ifyo ubusesemo bwalanda upo twaumfwa na mayo efyo cilepilibula. Apa Tata wa ku Muulu ukulingana ne fyo icipingo twabelenga. Lesa alelanda apa ni pa luko lwakwe ulwa bana ba kwa Israele. Alelanda pa cilonganino cakwe ica Israel, elyo ukubikapo fye no lukuta lwakwe Zion, epali nomba na baYuda, ulukuta, uluko lwa baYuda. Nga twabelenga mu Kufuma chapter 3, chapter 4 ukwisa panshi palya, Baibo Kabumba Lesa aikunkunsha na maka yakwe ukutila ati Israeli libeli lyandi, ni first born. Kanshi ekweba ukutila ati ilyo bamukobekele Israeli nge, nge beli lyakwe, ngo mukashana bamukobekela. Uku Moses balemweba ati first born wandi ni Israeli, nomba ndekutuma we Moses uleyafumya ibeli lyandi kulya, pantu ali mu busha. Elyo nalaile ukutila ati ino mpanga ya Kenani nkapeela ku bufyashi bwakwa Abrahamu, ku bufyashi bwakwa Isaki, ku bufyashi bwakwa Yakobo, eko nkapeela ino mpanga. Ekweba ati kwibeli lyandi Israeli. Kanshi apa Tata wa ku mulu aletweba ati umwanakashi mu busesemo. Epo twaumfwa umwanakashi mu busesemo mu kati ka cipingo balepilibula icilonganino. E apa Tata wa ku mulu elyo alanda ati Kalenga obe, Lesa wa pano isonde efyo etwa, Kabumba obe, efyo alanda apa. Kanshi ekweba ati elyo Lesa apangile ici cilonganino, E wacipangile ici cilonganino ica kwa Israele, ulukuta lwa bana ba kwa Israele, ni Lesa e walupangile. Nomba aibukisha ilyo nabafuma ku bwanshiko bwa kwa Lesa, nababwela bali mu kati ka Kenani, e lyo ubupulumushi bwatwalilila ukutitika. Lesa asuminishe Imfumu Nebukadinesa ukwisabekata, e lyo bambi abapoosa mu Babiloni, e lyo bambi abepayaula. Nomba pa mulandu wa ici, e po mukashi wakwe wa ku bulumendo uwa pa mutima, Eyapa ikunkunsha apa, we mwanakashi iwe witina, we mukashi wandi. Efyo Kabumba Lesa obe alanda, pantu tawakekatwe nsoni. Efyo Kabumba obe alanda, insoni sha ku bukashana bobe ukashilaba. Elyo acitweba ukuti ati, pantu Kalenga obe e mulume, ekweba ati, Kabumba obe e mulume obe. Yehoba wa milalo e shina lyakwe. Elyo Uwa Mushilo wa kwa Israeli e Mulubushi obe, Lesa wa pano isonde ponse e fyo etwa. Kanshi uyu mwanakashi nge cilonganino akwete ama titles ya kwa ya mulume wakwe ali 4. Kanshi mu bwipi batweba ati icilonganino mu busesemo cileimakanako umwanakashi. Natuye mu cipingo cipya ababomfi ba kwa Lesa. Finshi ifyo Tata wa ku muulu alelanda? Bakorinto wa Cibili chapter 11 e lyo ne vesi ilya 1 na 2. Umfweni Kabumba ifyo alanda nankwe apa. Iye, nga mwashipikisha kuli ine ku ca kutumpa icinono! Ala shipikisheni kuli ine, mu vesi 2, shipikisheni kuli ine, pantu mifubile ubufubo bwa bulesa, pantu namulengele ukobekelwa kuli Kristu, ukuti nkamupeele ku mulume umo ngo ushatala opwa, uwa musangwela. Apa na pena Paul, Lesa alanda amashiwi kuli Paul umutumwa, ukweba ati, Imwe mwe lukuta lwa ku Korinti ndemipapaata. Shipikisheni muli utu tumacushu mulepitamo, utu utwa kutumpa iko utulemibeleleka, shipikisheni. Ndefwaya imilenge ukumikwa, pantu namukobekele kuli Kristu ngo ushatala opwa ku mwaume umo uwa musangwela. Kanshi ekweba ati apa napo New Testament na Old Testament tabapusene iyo. Kanshi nga twamona amalembelo ayaba ngefi baletweba ati UbuKristu ubutuntulu bwashintilila pa Cipingo ca Kale ne Cipingo Cipya. Nga tulefwaya tumfwikishe bwino amalembelo ya mu Cipingo Cipya, tiyeni tubwekele ku Cipingo ca Kale, e fyo casosapo. Nga tulefwaya tumfwikishe bwino Icipingo ca Kale, iseni tulolekeshe ne fyo Icipingo Cipya calandapo. Ee, apa ni bampundu bendela pamo. Kanshi ekweba kutila ati ulukuta umwanakashi aleimakanako ulukuta ulwa kwa Lesa. Nomba nga twalolesha ulu lukuta Lesa alelandapo, lukuta ulutuntulu ulwaishiba Lesa, mwanakashi umutuntulu uwaishiba Lesa. Elyo ni pisa pambi epo Tata wa ku mulu alelanda amashiwi? Ba Efeso chapter 5 ne vesi lya 22, Mwe bakashi nakileni abalume benu, nga kuli Shikulu, ico umulume e mutwe wa mukashi, ifyo na Kristu e mutwe wa lukuta, pa kuba umwine Umupusushi wa mubili. Lelo ifyo ulukuta lunakila kuli Kristu, e fyo na bakashi banakile ku balume babo mu fintu fyonse. Mwe balume temweni abakashi benu, ifyo na Kristu atemenwe ulukuta no kuipeela pa mulandu wa luko, ukuti alushishe pa kusangulwilwa pa kulusangu, pa, pa, kulusangwila, pa kulusangulwila kuli ku musambilo wa menshi ya mu cebo cakwe ya mu cebo, ukuti akaipeele umwine ulukuta lwa bukata, ulushaba na fiko nangu lukanshi nangu kantu aka musango uyu, lelo lube ulwa mushilo kabili ulwabulwa akalema. Apa nomba Bible yalanda straight. Mwe balume, mwe bakashi nakileni abalume benu ngefyo ulukuta lunakila Kristu. Na imwe, pantu umutwe wa mwanakashi mwaume no mutwe wa mwaume ni Kristu. Eco epo umutwe wa mwaume wa mwanakashi mwaume, ifyo fine na Kristu Yesu aba umutwe wa lukuta. Elyo balanda ati, Imwe na imwe mwe balume, temweni abakashi benu, nge fyo Shikulu Kristu atemenwe ulukuta lwakwe no kuipeela bulilambo. Elyo pa kululenga ukuti ati lube ulwa mushilo, eyapa Tata wa ku mulu alelanda. Kanshi umwanakashi mu busesemo, tulebwekeshapo amashiwi, alepilibula cilonganino. Ilembelo na limbi tumfwa ababomfi ba kwa Lesa pali uyu mulandu, Ukusokolola 21 ne vesi ya 1 na 2, Kabili namwene umuulu uupya ne calo icipya, pantu nafiya umuulu wa ntanshi ne calo ca ntanshi, na bemba talipo kabili iyo. Vesi 2, Kabili namwene umusumba uwa mushilo, Yerusalemu umupya, uleikila kuli Lesa mu muulu, naupekaniwa nga nabwinga uwapulamikilwa umulume wakwe. Apa ibuuku lya kulekelesha mu cipingo lyatweba mu musambi uwaibela uwaisalishe iciibi uwashalikisheko pa batumwa banankwe. Bamulanga mu mupashi, bamulanga Yerusalemu mupya, ukweba ati uyu apashanishiwa ku mwanakashi uyu uwapekanishiwa kuli namayo uwapulamikila umulume wakwe. Natumona apa, kanshi balanda ati umusumba upya, Yerusalemu umupya, eo Kristu alaya icilonganino cakwe, John 14 vesi 1, Imitima yenu iisakamika, tetekeleni Lesa, mutetekele na ine pamo. Pantu mu ng'anda ya kwa Tata mwaba apakwikala apengi. Acikanabefusha, nga nalimwebele ati ndeya mu kumipekanisha ubwikalo, kabili ndi no kubwela no kwisa musenda, ukuti oko nkaba na imwe eko mukaba. Ee, apa Tata wa ku mulu alelanda. Kanshi e kweba ati umusumba upya Kabumba apekanisha icilonganino cakwe. Nga twatwalilila pa ntanshi ya Revelation 21, e fyo nomba Lesa apo ubwinga bwatitika umukashi wakwe apa no mulume Kristu. Ubwinga wedding yatitika apa mu nshila mbi baletweba ati epo Yesu talaisa, icilonganino ca kwa Lesa caba pali bunkobekela. Bacikobekela fye apa insalamu elyo shalaisa bwino, wedding yalaisa ititike elyo Kristu Yesu ngo mulume wa lukuta, umutwe wa lukuta, alatentemuka no kwisasenda umukashi wakwe ukuya celebrate nankwe pa myaka 1000 elyo akatentemuke nankwe ukwikala nankwe umuyayaya, umuyayaya, umuyayaya. E apa ababomfi ba kwa Lesa. Kanshi nga muli lukuta lwa kwa Lesa, nga tuli lukuta lwa kwa Lesa, twishibe ukutila ati representative wa lukuta aleimakanako mwanakashi. Twatotela ababomfi ba kwa Lesa. Kanshi apa aya malembo yonse twabelenga, Lesa aletwafya ati ulukuta, umwanakashi mu busesemo, cilonganino. Nomba Mu kati ka cilonganino mwaba fye, mu kati ka cipingo mwaba fye abanakashi babili. Mwaba fye ifilonganino fibili. Nangu ifilonganino fifule pano isamba lya kasuba mwe babomfi ba kwa Lesa, ku muulu, imyulu yaishiba fye ati pali fye ifilonganino fibili, capwa. Banakashi nshi? Mu kati ka cipingo ca kale natukwata uyu mwanakashi Jezebel, twasakwata no mwanakashi Israele. Ebo tukwete fye abanakashi aba. Capwa, mu kati ka Cipingo Cipya natukwata abanakashi babili. Umwanakashi wa mu Busokololo, Revelation chapter 12 yonse fye, elyo na Revelation chapter 17 yonse fye. Uyu umwanakashi wa mu Revelation chapter 12 batweba ati uyu mwanakashi ali pa bukulu, elyo kabili akupana afwala akasuba. Aka kasuba eko afwala ku makasa yakwe mwenshi, elyo ku mutwe wakwe cilongwe ica golde ica ntanda 12. Elyo uyu mwanakashi ali mupepi no kupaapa. E kweba ati ici cilonganino ica kwa Lesa, uyu onse umwanakashi twacilabelengapo apa, ici cilonganino twacilabelenga mu kati ka malembelo aya, e pure church of God, a true church of God. Church yakwa Kabumba ituntulu. Twalaishibila kwisa yena yaimakana pa Cipingo ca Kale ne Cipingo Cipya, epo yashimpwa. Yakupana mu bwipi, yakupana yafwala ifunde. Elyo panshi apa yafwala icitetekelo, yanyanta pa citetekelo cakwa Yesu. Efyo nangu twabelenga Revelation 21, batweba ati umusumba upya, Yerusalemu mupya. Pa namba 1 pa fipata pa minshi ya musumba paba imikowa imitundu 12 ya bana ba kwa Israele, e lyo foundation ya kale na basambi 12. Kanshi e kweba ati imitundu ya bana ba kwa Israele cilepilibula icipingo ca kale icili mafunde ya kwa Lesa, e lyo pa makasa apanga umwenshi cilepilibula Imikowa 12, abatumwa aba bali 12, icilepilibula icitetekelo ca kwa Yesu Kristu Imfumu. E co nangu twabelenga verse 17, batweba ati, Revelation 12, Satana ali ne cipyu ku bufyashi bwa mwanakashi. Ali ne cipe mwanakashi, lelo aleya mukulwe nkondo no bufyashi bwa mwanakashi ababaka amafunde ya kwa Lesa ne citetekelo, ubunte bwa kwa Yesu. Kanshi ici cilonganino cafwala elyo ku mutwe cakwata mikowa 12. Kanshi mu bwipi, ici cilonganino ca kwa Kristu muli Revelation 12 cileimakanako uyu mwanakashi lukuta ulushalapo inkulo ne nkulo ulwashintila pa cipingo ca kale ne cipingo cipya, pa mafunde 10 aya kwa Lesa elyo ne citetekelo ca kwa Yesu epela. Ici cilonganino eca alecita inshita ne ecaleita ecaleita inshita ne nshita. Elyo icilonganino ca namba 2 nomba kuipusha, bushe ndi cilonganino eco Lesa alependa mu calo? Kanshi ifilonganino fyonse mwe bashintilile pa cipingo cipya ne ca ica kale ne cipya, pa mafunde 10 elyo ne citetekelo ca kwa Yesu, ni imwe Lesa alelolekeshapo pa calo cino. Twatotela. Nomba icilonganino cimbi ni cisa? Tulebelenga Ubusokololo 17. Ili ilembelo twalilipitulukamo elyo tulolekesha fye inshita ne nshita. Elyo umo uwa muli bamalaika cinelubali abali ne nweno cinelubali aishilelanda kuli ine ati, Isa kuno nkulange ukuseka kwa mwanakashi cilende mukalamba uwaikala pa menshi ayengi, uyo ishamfumu sha pe sonde shacitile nankwe ubulalelale, na baikala pe sonde bakolola umwangashi wa bulalelale bwakwe. Elyo ansendele ndi mu mupashi, antwele ku matololo, eko namwene umwanakashi ekele pa ciswango icakashika ce, icaisulako amashina ya miponto, icaba ne mitwe cinelubali ne nsengo ikumi. Kabili uyo mwanakashi afwele ifyakashika ne fyakashika ce, asaama ne fya golde na mabwe ayaumo umutengo, na bamagaliti mu minwe yakwe mwali ulukombo lwa golde ulwaisulamo ifya muselu ne fyakowela ifya bulalelale bwakwe. Na pa mpumi yakwe napalembwa ishina lya cishibilo ilya kuti, Babele Mukalamba, nyina wa banakashi bacilende kabili uwa fya muselu fya pano nse. Kabili namwene uyo mwanakashi nakolwa umulopa wa ba mushilo no mulopa wa nte sha kwa Yesu. Ilyo namumona, nasunguka no kusunguka ukukalamba. Kabili malaika atile kuli ine, Nga cinshi wasungukila? Ine ndekweba ica nkama ica mwanakashi ne ca nsengo ica musenda ica mitwe cinelubali ne nsengo ikumi. Verse 16. Baibo yalanda aiti, Insengo ikumi isho umwene shene ne ciswango fikapata uyo cilende, fikamupomona no kumucita ubwamba, fikalya no mubili wakwe, pa, ehe, no kumulungulusha mu mulilo, pantu Lesa abika mu mutima wa fiko ukucita icaba umutima wakwe, no kucita no mutima umo no kupeela ubufumu bwa fiko ku ciswango, fikasuke afifishiwe ifyebo fya kwa Lesa, no mwanakashi uyo namwene mu musumba ukalamba uwaba no bufumu pa shamfumu sha pe sonde. Apa Tata wa ku mulu alondolola bwino. Apa nomba tufumyepo umwanakashi, nomba mu busesemo tubikepo icilonganino. Apa Lesa atulanga icilonganino nomba ca namba 2. Ici cilonganino batweba ati cikele pa ciswango icakashika ce icakwata imitwe ishili 7 elyo ne nsengo ishili 10. Ici ciswango apekelyo uyu mwana, ici cilonganino. Nomba apo nabatweba ati icilonganino Umwanakashi cilonganino nomba ekele pa ciswango ici icakashika ce cikwete ne mitwe ishili 7 ne nsengo 10. Nomba finshi ifyo Lesa alelandapo kabili ifyo aletweba? Tatulefwaya tubutukepo ulubilo ababomfi ba kwa Lesa apa. Tulefwaya twishibe ici cine ciswango icaikalapo umwanakashi kaili apaikala icilonganino kaili apa tuli fye ni pa musapu nomba wa kwingila mu kati ka busesemo. mu cipandwa tukwete. Nomba apa batweba ati, finshi ifyo balepilibula? Kanshi mu nshila imbi, ulya umutwe wa cilwilo ico Satana alebomfya mu mupashi wa busesemo, nomba citwabika ati icilonganino weapon eyo Satana alebomfya inkulo ne nkulo apa cilonganino ici. So nomba baletweba shani? Natubelenge, bushe ici ciswango, nga twaumfwa iciswango mu busesemo, ninshi balelanda shani? Apa Baibo na kucilisha umupashi wa busesemo, Daniel na Revelation fyapeela ma symbols. Nakushitisha Bible yonse icafulamo ma symbols. Nga twaumfwa iciswango, ninshi balanda shani? Iseni tubwekele ku Cipingo ca Kale. Icipingo ca Kale ciletweba shani? Daniel chapter 7 ne vesi ilya 17. Tata wa ku mulu alanda ati, Ifi finama ifyakulisha fi, ifili fine, shamfumu shine ishikema ukufuma pano isonde, lelo abashila ba Wapulamo bakapokelela ubufumu kabili bakakwata ubufumu umuyayaya, umuyayaya, umuyayaya. Verse 23. E fyo atile, Icinama icalenga fine cikaba bufumu ubwalenga yane pano isonde, ubukacilana na mabufumu yonse, no kupoka pano isonde ponse, no kunyantaula no kutobaula. Kabili insengo ikumi isha mu bufumu ubu shamfumu ikumi shikema, na imbi ikema ikakonkapo, kabili yene ikacilana ne shabalilepo, ikawisha ne mfumu shitatu, ikasosa ifyebo fya misuula pa Wapulamo, no kupomponta abashita ba Wapulamo, kabili ikapanga ukutelula inshita ishalingwa ne fipope, na bashita bakapeelwa mu kuboko kwa iko ukufika pa mwaka umo ne myaka ibili na hafu wa mwaka. Kanshi apa Daniel atweba ukutila ati iyi Daniel chapter 7 twabelenga ababomfi ba kwa Lesa. Lesa Kabumba aletulanga ifyo amabufumu yaba pano isamba lya kasuba. Daniel nalala mu cimonwa, nalala mu nshita ya bushiku pali bemba wa Ulai, elyo Kabumba amupeela icimonwa. Amona ifinama ifyakulisha ifyapusanapusana filefuma muli bemba, e mo filefuma. E lyo amona icinama ca kubalilapo cali ni nkalamo, icikwete amapindo yabili. Icinama ca kuba ica namba 2 cali cibuli bere, ici icakwete imbafu shitatu ku kanwa, e lyo cali icatundama, uku citali uku icipi. E lyo te apo peka. Icaishilekonkapo ni mbwili iyakwete imitwe ishili 4 e lyo yasakwata na mapindo 4. E lyo pasafuma iyi mbwili, e lyo paishileisa icinama ica kutiinya icalenga namba 4, icali ica kutiinya apa kucibika tapali. E lyo nomba ici cakwete insengo ishili 10, cakwete ameno aya cela. Baibo nge fyo tubelengele, capeelwe amaka ukubongolola icalo conse, ukukokotaula conse icalo, e lyo no kunyantaula pa calo, no kupanashanasha. Eya pa Baibo nomba ati atweba ati, we Daniel, ifi finama ifili fo ifyo umwene ifikulu fyacilana, mabufumu ayali fo ayakema pa calo. E lyo ici cinama icalenga namba 4 ica kutiinya, e shina lya ciko ca kutiinya. Bufumu ubukema mu nshita sha mpela ubwa kulekelesha, ubukakwata insengo ishili 10, ameno aya cela, ubukanyantaula icalo conse ukwabula ukushapo na panono. Ilyo ici cena cikafika no kunyanta pa ba mushilo ukubacusha pa myaka ibili no mwaka umo na hafu wa mwaka, e kwati 3 years and a half. Mu nshila imbi, mumbi twalasanga ati inshita shibili ne nshita imo na hafu wa nshita nga twaisa mu Kusokolola. Baibo yatweba mu Revelation chapter 13 ukweba ati ni 42 months efyo balanda mu kati ka cipingo. Kanshi mu nshila imbi baletweba ati ubu bufumu bukacilana. Nomba natulolesha ababomfi ba kwa Lesa. Aya mabufumu ayo na Lesa akwetemo ulubali, na pa pene yakwatamo ulubali. Iyi mbwili ileimininako ubufumu bwa Babiloni ubwaletekwa ne mfumu Nebukadinesa. Nebukadinesa after afumapo, e lyo nomba paisakonka ubufumu bwa maMedo and Persia ubo ubwaletekwa na bantu babili, Darius na Cyrus, aba e baleteka ici calo. Te apo peka, ubu bufumu bwasafumapo, pasaisa ubufumu ubwa ciGriki ubwa baGreece ubuleiminako imbwili ubwaletekwa na Alexander the Great umupungwe munono. Te apa peka, pa numa ubu bufumu bwa maGreece bwafumapo, e paishileisa nomba ubufumu bwa baRoma. Ku numa uku balebwita ati Pagan Rome. Nomba apa Baibo batwa ukutila ati ubu bufumu bwasaakanikana nomba mu tuputulwa mu tumabufumu utunono nge nsengo ishili 10. Emo bwasakanika. Nomba muli ishi nsengo ishili 10, again pasanukulwa insengo shibi shitatu, elyo pasamena akalusengo kamo akasakula, elyo kasakwata akanwa na menso akalesosa ifya miponto, elyo aka ekabombele na maka ayaibela ukwipaya aba mushilo pa myaka 1260, nga 3 years na half. Mu busesemo, mu kupenda kwa busesemo ukwa cipingo. Kanshi ekweba ati, nomba apa batweba ati uyu mwanakashi ekele pa ciswango ici icakashika ce. Nga twaumfwa Revelation ilelanda shani? Nacikwatako ama characters ici. Cili ne nsengo 10 ne mitwe ishili 7. Kanshi ekweba ukutila ati ubu bufumu ubwa ciRoma ebo balesesema apa mu cipingo ca kale ne cipingo cipya tabucinjisha iyo. Nga Revelation chapter 13, natubelenge ici ciswango ababomfi ba kwa Lesa. Chapter 13 verse 1 na 2. Ilyo naiminine pa musensenga wa pali bemba no kumona iciswango cilefuma muli bemba, cili ne nsengo 10 ne mitwe 7, na pa nsengo sha ciko ingala 10, na pa mitwe ya ciko amashina ya mipondo. Kabili iciswango ico namwene capalile imbwili, na makasa ya ciko yaba nga aya bere, na kanwa ka ciko nga akana ka nkalamu. Kabili icing'wena cacipeele amaka ya ciko ne cipuna ca ciko ica bufumu no lupaka lwa ciko ulukalamba. Apa e fyo Revelation 17 yacitweba apaninine ici cilonganino elyo iciswango ca mu Revelation chapter 13. Tapali ubupusano, cimo cine fye. Nomba apa batweba cilefuma pa menshi ayengi. Aya menshi ayengi elyo root cause ulecita support umushila uo ici ciswango cileonkako ni Satana icing'wena. Nga twabelenga chapter 12 Ubusokololo verse 9, batweba ati icisoka cikote nge ng'wena iciitwa Satana Kasebanya cilofya abaikala pe sonde. Kanshi baletweba ukuti ati Satana Kasebanya e mushilo uko ubu bufumu bulenonka, oko e mushilo uko ubuteko bwa ciRoma buno oko bulenonka, eko buleonka, pantu nababupelwa indalama nga maka, nababupela no bufumu icipuna, nababupela no lupaka ifunde authority. Ni Satana eucicile. Kanshi eyapa batweba. Nomba batweba ati uyu mwanakashi, natubwele nomba mu nshila bwino bwino, epo twaumfwa description uko. Nomba natubwele bwino bwino, ici cilonganino cikele pa buteko buno bwa ciRoma, na kucilisha pa mabuteko yonse na mabufumu yonse ayakokolapo, pa mabufumu yonse buteko buno butulipo bwa ciRoma bwapokele ubuteko bwa ciGriki ubwa baGreece mu 168 AD BC, I mean 168 BC ukwisafika ne lelo baRome baleteka. Kanshi ekweba ukutila ati na Yesu elyo afyelwe mukati ka buno buteko. Epo Tate wa ku mulu alandile ati inkulo ino teyakapite mpaka ifyebo fyafikilishiwe. Twatotela ababomfi ba kwa Lesa. Tuleya mu kusondwelela mu musapu uyu, epo inshita yabutuka, napelwa fye ni 30 minutes kuno ku studio. Ici uyu mwana ici cilonganino cininine pa mulu wa bufumu buno ubwa ciRoma, na kucilisha ubu buteko bwa ciRoma nabwibelako na mabuteko yonse. Aya mabufumu yonse yaletungulula fye ku mubili, nomba ubu bukwete ukutungulula amabuteko ya calo cino ici elyo n'amapepo. Finshi twalashininkisha shani? Kena tubelenga uko icilonganino ici cili pa mulu, cininine pa buteko bwa ciRoma ebo tulimo ilelo. Ekweba ati ici cilonganino ecikwete ukutungulula ubu buteko bwa ciRoma, oko ici cilonganino cafwaya eko nobu buteko oko bwalaya. Kanshi ekweba ati ubuteko buletungulwa ne cilonganino apa. Nomba twilaba bacitweba ukutila ati ishi nsengo 10 ne ci ciswango fikapata uyu mwanakashi no kumucita akantu, ukumulungulusha ku mulilo, ukumufula ubwamba. Tulemona abomfi bakwa. Kanshi pampela buno bufumu bwa ciRoma bwalasangukila uyu ici cilonganino ukucisha amapopa. Sakamana we cilonganino weo ubusesemo bwafikilako. E apa Lesa aletweba, batweba ukutila ati kanshi epo ubu bufumu buletungulwa ne cilonganino. Kanshi twalamona ku ntanshi eko tuleya, apopo twashila, twashila mukweba ati ici cilonganino ciletungululwa e ciletungulula buno bufumu bwa ciRoma ubukwete ama characters ya mabuteko yafuma kwa yali 4: umubili wa mbwili, umutwe wa nkalamo, amakasa ya bere. Kanshi ekweba ati buteko fima buteko aya muli Daniel chapter 7 nomba fyasauminkana pamo, elyo kwisabula ne cilonganino icaba pa mulu ukutungulula ubu buteko kaili ubu bufumu. Twatotela abomfi ba kwa Lesa. Ndemona apa epo twashila noyu mulumbe. Kanshi inshita yalafika na kabili tukesatendekela apa pene. Kanshi tulefwaya tupepye ababomfi ba kwa Lesa ifyo fine abekala mu mucinshi. Tulefukama kuno ku studio no kupepa mwi shina lya kwa Yesu. Tata, epo twafika pakula mwe Yehova Lesa wesu, emo twaingila mwakatama. Fumyapo ubuntunse, leka umupashi wa mushilo weke ubombe. We Lesa wesu, mupashi uwa ni Yohane uwali mu mupashi no kumulanga ifi fya mupashi wa mushilo, na ifwe kabumba tulenge ukuba mu mupashi, na abana bobe abaleumfwa ililanda, tupele umupashi wa mushilo ukufika pe langulushi apafikile ukumona umubomfi obe mu mupashi. Tushininkishe ici muli Kristu. Pala abana bobe abaleumfwa icebo ici, leka we kabumba na bena bashimikileko abana banabo. Pala na ino studio no mubomfi obe Christopher Kansonge muli Kristu apafuma ici cebo. Lundapo elepela no bucingo pakati kesu ku mupashi na ku mubili pe. Amen.